Section 38 ya the Constitution of the Republic of Malawi imapatsa Malawi aliyense ufulu opita pa msewu ndi kapanga zionetsero mwabata ndi mtendere. Komanso Section 40 ya malamulo athu Section 1 subsection C imapatsanso wina aliyense ufulu opanga nawo ntchito zachipani zimene ndithu zili ndi kuthekera kopanga boma komanso ma policies aboma pachingirama kuti to participate in peaceful political activity intended to influence the composition and policies of the government. Ndiye pa 8 pano kuoneka kuti chipani cha Malawi Congress Party chikhala ndithu ndi convention yake kumeneko akasankha adindo osiyanasiyana amene ndithu akhala kupanga policy ya chipani cha Malawi Congress Party komanso akhala kukonzekera chisankho cha 2025 kuti akadzawina 2025 adzapange boma la Malawi. Nde kumeneko mamembala a chipani cha MCP anapatsidwa ufulu panga zimenezi ndi section 40 ya constitution yathu ya Republic of Malawi. Komanso mbali nayi Boni Kalindo ndi anthu awo a Malawi First akufuna kupanga zionetsero zimene akufuna kukafika ku Malawi Revenue Authority kuti akatule nkhawa zawo zosiyanasiyana kumeneko iwowanso ali ndi ufulu panga zimenezi according to section 40. Nde lero panyasa voice box Asure Chipiri angufuna ndithu kuyika maganizo awo pa zimenezi. Asure Chipiri makamaka kunena kuti convention iyende bwino pamafunika ndithu pakhale chitetezo chokwanira ndi kuti kukhala kuti apolisi ayenera kupita kumeneko ndikukapereka chitetezo kuti zinthuzo zikhale mwadongosolo komanso mwabata ndi mtendere. Komanso kuti ma demonstration kapena kuti zionetsero ziyende bwino pamafunikanso kuti apolisi omwewo apereke chitetezo kwa munthu amene ndithu akupanga zionetsero komanso kwa munthu amene ndithu akupanga business yake chifukwa kuti nkhale mukupanga zionetsero pali anthu ena ake amene mwina safuna kupanga zionetsero angofuna zipanga za ntchito yawo kapena ma business awo mwamtendere. Ndiye kuti zonsezi aliyense akhale pa mtendere kuti aliyense ufulu wake akhale kuti akuona bwino pamafunika kuti apolisi apereke chitetezo chokwanira komanso kukhale ma resources okwanira kuti chiliyonse chiyende tayale. Nde Asure Chipiri kuti ayi chifukwa kuti chipani cha Malawi Congress Party chipani cholamula chipani chachikulu kumeneko kukafunika ndithu apolisi. Boni Kalindonso nawo ali ndi anthu amene amasaputa nawonso adzafuna apolisi. Nde amapempha Boni Kalindo kuti mwina ngati kuli kotheka asinthe date kuti mwina ngati pali zotsamwitsa apolisi athu azathe kupereka ndithu security yokwaniira kumbali zonse IMCP komanso Boni Kalindo. Nde Asure Chipiri lero angowapempha Boni Kalindo ndi bungwe lawo la Malawi First kuti yayi bwanji ngati kuli kotheka mutasintha date yanu chifukwa kuti IMCP ndi amene adayambirira kubwera kuti ife panga convention pa 8 kenaka no Malawi First pamene amabwera kuti ifenso tikufuna mademo tsiku lomwero la pa 8. Ndiye kuti zinthu ziyende bwino bwanji tilolerane kuti ena atsogole ena abwere pambuyo chifukwa kuti aliyense ali ndi ufulu, ena ndi ufulu panga convention enanso ali ndi ufulu opita pansewu. Chikufunika ndi kutolerana kuti zinthu ziyende bwino ku Malawi kuno. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Fellow Malawians, zakhala zikukambidwa zambiri zokhuzana ndi ma demonstration amene gulu lotchedwa Malawi First lakonza. Chilungamo chake ndichonena kuti kupanga ma demonstration ndi ufulu wa munthu, zili malamulo a dziko lino ndipo ndizovomerezedwa kutero. Koma during my demonstrations pali fundo zosiyanasiyana zimene zinayikidwa ncholinga chakuti maufulu ena nthawi imene ena akupanga demonstrate ufulu wawo wopita pa msewu asawonongeke. Mwachisanzo katundu wawo anthu asabedwe, anthu amene ali ndi ufulu wopanga business. Movement ya anthu isapangidwa interrupt, anthu amene ali ndi ufulu woyenda either kupita ku ntchito, either kupita ku zipatala, either kupita ku skulu ndi zina. Nchifukwa chake pamakhala ma guidelines akachitidwe kama demonstration. Pamafunika kulumikizana ndi security services kuti pakhale chitetezo. Inuyo amene mukupanga demonstration, mukupanga ufulu wanu oyenda pa msewu mutetezedwe ndi anthu ena akhoza kukhalanso ndi ufulu wawo otsutsana ndi zimene mufuna mupange. Ndiye pakufunika security services ikutetezeni pa maufulu amene ali enshrined mu constitution kuti you have that right to demonstrate.
at the same time pafunikanso chitetezo kumene security services kwa anthu amene ali ndi maproperty wawo akuyenda mzofuna zawo, amene sali attached ku maganizo anu amene mwaganizira zoti mpaka mupite pa msewu, nawonso katundu wawo akuyenera kutetezeka. Amene angateteze ndi security services. Komanso pali anthu amene amayang'anira dera limene inuyo mufuna kukayenda, monga kaya city assembly, town assembly, district assembly, nawonso ayeneranso kudziwitsidwa chifukwaso ndi anthu amene ali ndi authority wa area kuti amene akuyang'anira kuti kodi anthu akuyenda bwanji, anthu akutani, anthu akupanga exercise bwanji maufulu awo, akuyenera kudziwitsidwa. Kumbaliso ya misewu kufunika traffic nawonso adziwitsidwe kuti muyenda msewu uti, mufika pati, mutani, so that ufulu wanu woyenda uja usapangidwe interrupt. At the same time a traffic auze magulu ena amene amagwiritsanso msewu umene uja ntchito kuti within this period and this period msewu kudzakhala ma demonstration, ndiye tikupemphani kuti muyende msewu for your safety. So izizi mukuona kwanga zonsezo ndi zofunikira, coordination imakhala yofunikira. Tiyeni ngati Amalawi tizitsata mmene malamulo athu akunenera. Timpatse ufulu amene akupanga demonstrate, komanso opanga demonstrate ampatse ufulu amene ali akupanga business, amene akupanga zina, kuti tonsefe tikhale kuti mbali zonse tikulemekeza malamulo. Koma pempho limene ine ndinaona ndimafuna ndipempheko pogwirizana nawo olemekezeka mbali ina comrade Chitatata Msonda honorable, kuti tikayang'ana tsiku limene ayika anzathu a Malawi Fest pa 8 ndi tsiku limene chipani cha Malawi Congress Party chinapanga arrange kuti chiyamba msonkhano wawo waukulu muno mu Lilongwe. Ndiye mukuona kwa enafe tikuona ngati kuti pa 8 pomwepo Malawi Congress Party ayambitse msonkhano wawo kuno ku Lilongwe, komanso pa 8 pomwepo a Malawi Fest azichita demonstration yawo. Tikuona ngati kuti zipangana collide chifukwa sitikudziwa kuti a Malawi Fest ma demonstration awo akambira pati akathera pati, komanso sitikudziwa kuti security services ikwanitsa, because msonkhano wa Malawi Congress Party it's a ruling party whereby ndamene akuyendetsa boma. So zichituonekeratu kuti security services yambiri ikakhala kumeneko. One ikateteza president, he is the president of the country. Nduna za boma zikapezeka zili komweko zopikisana nawo, mpikisano imene ukachitike okhuzana ndi kuchipani maudindo osiyana. So ioneka kuti security services, and you know our security services ndawo zambiri imapangidwa overwhelmed ndi events zikamachitika zinthu, mpaka amapeza kuti nthawi zina kubwera polisi a traffic ena uchoka ku Mchinji, ena uchoka ku Kasungu, ena uchoka ku Salima, ena uchoka kuda kuti adzathandizire since tili ndi system yathu yochepa. So mukuona kwa enafe timaona ngati kuti a Malawi Fest chifukwa abwera kachiwiri sikulo litapangidwa kale ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti ndi limene apange convention. The first come always amakapangidwa save. Tikadapempha Malawi Fest kuti asinthe tsiku sakuletsedwa opanga demonstration is within the constitution, it's within their rights to demonstrate. Koma when anthu ena ali ndi zochitika pa tsikulo muyenera opanga shift kuti wina aliyense apatsidwe mpata, because it is also in our constitution kuti zipani zizipanga ma convention. It is slated in our constitution. Ndipo dziko linadziwitsidwa mwina 2 years ago or 1 year ago kuti Malawi Congress Party idzakhala ndi convention on this particular day. So tapempha Malawi Fest
kuti ali ndi ufulu kupanga demonstrate. Komanso tu chimene tene atawunikire nchonena kuti akati demonstration sichipanga ndi chipani, amapanga ndi anthu amdziko ochoka mzipani zosiyanasiyana. Zikhoza kuthekanso kuti demonstration yanu mamembers ena MCP akhoza kukuthandizirani, koma sizikutanthauza kuti because upeza MCP ni imene it's a ruling party kuti basi singaende nawo pomsewu. Ikhoza kuyenda nawo momsewu because aliyense ali ndi kuganiza kumene munthu akhoza kuganiza. Ndiye kupereka mpata ku mamembers a MCP kuti apange msonkhano wawo peacefully ni chinthu chabwino kwambiri chimene chingaperekenso picture yabwino kuti anzathu amalawi first sakupanga izo chifukwa cholimbana ndi boma koma kapena chipani china chake, kapena sikuti atumidwa ndi chipani china chake, koma akupanga izi chifukwa cha ma challenges a social amene tikukumana nawo mdziko lino. Ndipo kulankhula kwawo kukhoza kumveka monga amene akhala kulankhulira president wawo Mr. Kalindo kuti pali mavuto osiyanasiyana amene akuapangitsa kuti mwina akayende mu msewu, zimene zili mu constitution kuti ngati mwina atsogoleri anu sakukumverani pa zimene mukulankhula mukhoza kukayenda, koma though it's a last resort kuti mwina kukambirana kwapanga exhaust kukalephereka pamene constitution imapereka mwayi ngati umenewo. Ndiye koma in this angle tapemphe olemekezeka Akalindo kuti apange shift masiku awo opangira demonstration awo ncholinga choti apereke mwayi ku chipani cha Malawi Congress Party kuti chipange convention yawo in a peaceful manner. Ine ndimafuna ndibwerepo ndilankhuleko zimenezo. Zikomo kwambiri, madzulo abwino tonse zikomo.